My people, kai, you no see this family wey e no get shame for their bumbo, wey at least dem go sit down shame their shame or begin think about their self. Right now now, una know say Uche and the rest of them, dem no be our beautiful Queen May friend at all. When all these things dey happen, dem fold hand, dem fold leg, dem sit down their own begin dey look. None of them stand up to their feet to rebuke that Jezebel. Neither yo yo yo. Come begin dey clap hand, dey follow them like say e do better thing. My kings and queen, my omoge one. Right now now, Uche Edochie, e don carry himself come out again o. Na so him brother call am say, ah, you don hear wetin dey happen now? You no see how the social internet come dey shake because of him first wife, May Edochie? Ah, that one come shock o, my people. When yo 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 call him brother, he say, ah, him tire when he see how people come take dey treat May Edochie, say all people wey he know, all him own celebrity, he say, ah, May Edochie come just carry all of them. Say him dey suspect him own, him dey suspect May Edochie. This guy no get shame, my people. If he get shame, this word wey e dey come out for him mouth, e no go come out for him mouth o. My correct correct people, my kings and queen, my omoge one, I salute all of una according to the love, according to the time una take see this video. One love, my people. No be small something, my people. Na wa, things dey happen. Na so e come confuse, e come tire when e see the massive love wey e dey take show to our beautiful Queen May. Na person do you? No be person do you, na you do yourself. I no know why you come dey get BP since that day wey our beautiful Queen May show. E show. E silent them again. E give them like this, gbos gbos gbos, sit down there. My people, e dey pain o. Right now now, na so e come begin dey knack up and down, dey give Uche Edochie. E dey tell am say, e no believe say e go fit see this kind shock, say e shock am. Hey, my people, na wow, they still dey see something like this. Who send you again? Abi na juju send you again? E dey shock you for our beautiful Queen May to come out. That means your plan ever since na for this woman to just dey indoors, dey mourn his son. E no go come out again. Why you no even reach 1 month? You say you don mourn your son. Nobody fight you, nobody kpeme you o. Nobody kpai you. You jump come out kitikiti. Jumping come out sef, no be say na bad thing o, my people, but you come overdo undo. You come begin dey galavant. You come begin dey show yourself for the social media with your juju Jezebel side chick. That one go dey hail you, Ijele Odugo. You come begin dey brag up and down. What a shame. Na right now now you wan come out, come begin dey talk say, ah, I may do that. You wan take permission from you? Or you take permission before you dey do or dey post? Say, they say wahala, e no dey finish o. Wahala wear bow straight like Buhari Promax phone. Dem dey see something like this, something full everywhere. My people, no be small thing o. Ah, see this man. Na see wetin e dey nurse. Uche come dey talk say, ah, even una know say May, as e be like this so, e still dey follow these people. E no unfollow them o, but e no get their time. She just dey her own lane. Na only Yul Edochie e unfollow, say make e carry e own wahala face side chick wey e say e face. But Yul Edochie sha, if dem do you, you still suppose to still comot for your body, or you do yourself, or person do you. So I no be, e get how e dey do me for body. Respected man so far for everywhere. At the end of the day, you come become something else. You come dey do the undo. Ah, juju really sit down on top of your head. Right now, my people, as e don complain o give Uche Edochie, na that one come begin dey talk im own side, say, ah, why May Edochie go do like that? Say no matter what, May Edochie no suppose to do that kind thing. Hey, hey. Funny people, wetin the woman do? Suppose to call una before you come come out for social media. Hey, no be small thing person no go see o, person no go hear, my people. See all these people wey no get shame o. E dey pain dem say May Edochie come out. E just dey do dem somehow for body. After how many months this woman has been indoors, mourning her dear son. At the end of the day, she come out to the internet. Body come dey do una kere kere up and down. What a shame. What a disgrace. Kai. My people, una dey see something? Things dey happen o. Wetin come baffle me the more, Yul Edochie no believe im eye, say, ah, ah. The person even, he say the person wey even take close to them when this thing never happen, na May padi. If person good, God dey use im enemy take favour am. Na im be this our beautiful Queen May also. Dem dey sit down, dem come dey post, him and Judy Austin come begin dey post for social media, gba gbo, gba gbo, up and down. Let us pepper May people. Let us begin to pepper them o. Let us do it. Let's begin to go out there, convince say May no good, e do this, e do bad, e do that. At the end of the day, nko, God elevated her. God show her love. And not the love is what? Unconditional, my people.